ayé wa ń lọ ọdún mẹ́fà lọ́wọ́ o ṣeun. Ara dáadáa tí Jákàndé ṣe lọ́jọ́sí. Tó padà gbá ẹ sílẹ̀ fáwọn aṣíwájú. Òní Bọ́lá Ahmed fi ṣe dáadáa. Àwọn olóyìnbó ló ń sọ bẹ́ẹ̀. Wọ́n ní tẹ́ḿpìlẹ̀tì tó ń bẹ níwájú. Ó ṣíwájú lérò tó ń bọ̀ lẹ́yìn àgbájúmọ́. Aṣíwájú of Lagos ló fi jó lórí. Ó ṣe dáadáa bí Jákàndé ní ẹ̀rí. Ayé ń dúpẹ́ wọn kò kì í jẹ́ aṣíwájú. Torí bó ṣe bí Jákàndé bàbá kékeré. Ló ṣe ń bọ̀ sí aṣíwájú. Ẹ̀yìn tàṣíwájú ṣe tiẹ̀ torí arábá ń bí. Pàwọ́pọ̀ kàlọ́nà kan ṣoṣo. Aṣíwájú ọ̀gá mi làmú síwájú. Ẹ jẹ́ kí gbogbo wa tẹ̀lé ẹ máa gbọ́. Gani Adams ibi òun kò lè wà ààrẹ máa gbọ́. Ìgbòho Sunday ibi òun kò lè wà kò máa gbọ́. Àyìnbó wá sí Wùmí Máyégún. Gbogbo Yorùbá ẹ jẹ́ pọ̀ wọ́n wá pọ̀ sọ́dọ̀ kan kàdúró. Aṣáájú ọ̀gá mi bàbí ìjọ lórí. Ìdùnnú ti dé o ẹ̀yìn yan. Kámá rẹ̀ èlú òkú. Ṣẹ̀rí bá ṣáájú ọ̀gá mi bàbí ìjọ lórí. Ọmọ ẹ̀yin ọmọ Yorùbá ẹ jẹ́ ní sùúrù ká sọ̀rọ̀ yìí dáadáa. Ọ̀rọ̀ tó wà nílẹ̀ yìí àwa ló ń bá wí. Ẹ má ṣe jọ́ ní wá síra àwa èèyàn mi. Yorùbá tẹ̀lé ẹ̀ máa ló kọ̀. Hausa má ṣọdún mẹ́jọ tó bá parí. Àrí Yorùbá bá wí yẹn àwa máa ló kọ̀. Gbogbo Yorùbá lápapọ̀ ẹ jẹ́ àpamọ́pọ̀ ká mẹ́nu síbi kan ṣoṣo ká dúró gírí. Ẹ má ṣe jọ́ ti wá gírígírí. Ẹ má ṣe jọ́ ti wá gírígírí. Aṣáájú ọ̀gá mi bá fi jọ lórí. Ìdùnnú ti dé èèyàn wa. Aṣáájú ọ̀gá mi bá fi jọ lórí. Ní Nàìjíríà yìí ọ̀rọ̀ wa ti lójú. Ẹni bàbá nípa òbí ló yẹ ká gbélé lọ́wọ́. Ẹni bọ̀ nípa ọ̀sán ló yẹ ká gbélé lọ́wọ́. Aṣáájú ọ̀gá mi bá fi jọ lórí. Ìdùnnú ti dé o ẹ̀yin èèyàn wa. Ẹni fẹ́ràn mílíkì ajagolóno. Torí pé tó bá mu mílíkì tó wá sí ìhù ajagolóno. Ẹni fẹ́ràn oúnjẹ ìyá jẹun yó. Ọmọ tó fẹ́ kàwé àríwé kà. Ilé ìwòsàn oògùn àbálọ níbẹ̀ ìyá túrú lọ síwájú ọ̀gá mi olórí. Ìdùnnú ti dé o ẹ̀yin èèyàn wa.